Mae'n cystadleuaeth Diwrnod Defnyddio'r Rhyngrwyd yn Fwy Diogel yn gyfle gwych i drafod diogelwch ar-lein. Eleni fe wnaethon ni eich herio chi i fod yn greadigol a gwneud ffilm fer am barchu pobl ar-lein. Ac roedden ni wrth ein boddau gyda'ch ymdrechion chi. Felly, ymlaen â ni i gyhoeddi enwau'r enillwyr. Yn fuddigol yn y categori cynradd, mae Ysgol Dyffryn Cledlyn. Rwy'n arbennig o hoff o'r ffordd mae'ch ffilm chi'n mynd i raidd ystyr y gair parch, trin eraill fel hoffech chi gael eich trin, a'ch defnydd ardderchog o odl, beth sy ore, neges neis, hapus a llon, neu neges greulon i dorri'r galon. Gwych, da iawn. Chi'n gallu siarad gyda ffrindiau a cadw mewn cysylltiad. Mae wedi bod mor bwysig yn ystod y pandemig. Mae wedi helpu miliynau o bobl rhag bod yn unig iawn. Ond, mae'n rhaid dangos parch ar-lein bob amser. Parch, respect. Beth yn gwmws yw parch, de? Wel, mae'n syml. Trin pobl eraill fel byddech chi eisiau cael eich trin. Mae rheolau ar y sgrin yn union fel bywyd bob dydd. Byddwch yn garedig bob tro cyn clicio. Does wybod pa deimladau gallwch frifo. Beth yw rai? Neges neis, hapus a llon, neu neges greulon i dorri'r galon. Ydych chi'n person cas a blin? Gofynnwch cwestiwn i chi eich hun. Dyna ymarfer arbennig, ond cofiwch chi, os ydych chi moyn gwella, rhaid i chi ymarfer. Wedyn ni bod eisiau lot o ymarfer am ni. Beth yn byd i roed ar y we, pawb cael gweld. Pam lai, gewn ni bach o sport. Cyngor mwyn un o pawb yn gytun a thrin pobl eraill fel byddech chi eisiau cael eich trin. Rhaid dangos parch adref yn yr ysgol ac ym mhob lle, ond yn fwy na dim, rhaid cael parch ar y we. Neges neis sy'n hapus a llon, neu neges greulon i dorri'r galon. Ydych chi'n berson cas a blin? Gofynnwch cyn clicio i chi eich hun. Yn fuddigol yn y categori uwchradd, am ei ffilm ardderchog yn edrych ar y ffordd mae'n gweithredoedd ni yn effeithio ar bobl eraill, mae Ysgol Tŷ Coch. Llongyfychiadau. Mae'ch ffilm chi'n ein herio ni stopio a gofyn i'n hunain a fydden ni'n ymddwyn fel hyn wyneb yn wyneb. Neges bwysig i ni gyd. What we don't like about online abuse. I hate it when I'm kicked out of the game online. People spreading noisy gossip. People being rude online. Getting kicked out of the game, how dare they? Mind music is rubbish. People showing off people. People typing in saying nasty stuff on the What if we said what we say online to someone's face? Oh, that's a really nice place. Ha! Loser! Looks a bit silly, doesn't it? Loser. Haha. Very old. I can't believe you're listening to that. That's like... Beth, don't post that. Good morning. No it isn't! Go away, you stupid man! Good morning. Good morning! Good morning.
If you wouldn't say it to their face, don't say it! Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i'n henillwyr haeddiannol. Gyda ceisiadau o safon mor uchel, roedd y beirniaid am longyfarch Ysgol Bro Pedr, Ysgol Bro Teifi ac Ysgol Gynradd Tregatwg am ei negeseuon creadigol a difyr. Wedi dod. Pwy ywch chi? Cymraeg. Rydym wedi dod o planed perffaith. Fy enw yw parchusrwydd, a fi yw perfeithrwydd. Beth eich deall rhain? Olion traed yw rhain, sy'n dangos chi wedi bod. Yr union yr un peth ar olion traed y gido rydym yn gadael ar ôl pan fyddwn ni'n mynd ar y rhondroedd. Rhaid i chi fod mor ofalus y dyddiau yma. Ar y planed perffaith, nid oes gan unrhyw un o'r troed gydol negyddol. Rydyn ni wedi dysgu bod yr hyn rydych chi'n dweud a'i wneud ar-lein yn siapio'r hyn mae pobl yn ei feddwl ohonoch chi nawr, yn y presennol a hefyd yn y dyfodol. Pan ewch chi ar-lein, rhaid chwarae'n ddiogel bob tro. Beth yw'r gyfrinach? Nid oes unrhyw gyfrinach, rhaid i chi arddangos parch. Sut ydych chi'n gwneud hynny? Yn gyntaf, rhaid chi barchu'ch hun. Meddyliwch cyn clicio. Rhaid cyfathrebu a rhannu straeon mewn ffordd gadarnhaol a bod y fersiwn orau bosibl ohonoch chi eich hun. Rhaid i chi hefyd barchu eraill a stopio i feddwl sut y gallwch gweithredoedd ar-lein, neweidio cyfeillgarwch a brifo teuluoedd. Ac yn olaf, rhaid dangos parch at eich amgylchedd, postiwch straeon cadarnhaol am bobl a'ch cymuned bob amser. Hynny'n swnio'n hawdd. Rhaid i bawb ddangos parch. Beth ydych chi'n neud? Ni'n defnyddio rhyngrwyd ar gyfer yr hyn y cafodd ei ddyfeisio yn wreiddiol, sef datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth. Ydych chi'n ceisio dod o hyd eich ffordd adref? Yn hollol, peidiwch ag ofni, mae'n amser i ni ddiflannu. Cofiwch, pan ewch chi ar-lein i ymgysylltu, dangoswch parch wrth gyfathrebu. Mae'r rhyngrwyd yn darparu sawl sianel bositif iawn mwyn cyfathrebu a dysgu, ond mae nifer o bobl wedi profi seiberfwlio trwy cyfryngau cymdeithasol neu blatfform arall ar-lein. Mae bwlio ar-lein yn cael effaith. Fel arfer, y ffrindiau sydd gennych ar-lein yw'r un rai sydd gennych yn y byd go iawn. Dylai pobl ddangos fi parch tuag atoch chi ar-lein a phe bai chi yn yr un stafell. Sut gallwn ddangos parch ar-lein? Dewch i ffonio Dewin Digido. Helo? Parch ar-lein? Wel, beth am cofio rhai o'r pethau hyn? Os na fydd chi'n dweud peidiwch a'i ddanfon. Mae rhai pobl yn ymddyn wahanol ar-lein. Gofynnwch eich hunan, a fydden ni'n dweud hwn os oedd y person yn eistedd yn flaen. Os daw na yw'r ateb, peidiwch a'i ddanfon. Cofiwch bod cyfathrebu ar-lein ychydig yn wahanol. Nid ydych yn medru deall, ynganiad, tôn llais, nag ystym pan rydych yn dderbyn neges. Enghraifft, mae teipio mewn prif lethrennau cael ei weld fel gweiddi neu mae rhywun mewn hwyliau gwael. Peidiwch rhoi eich gwybodaeth personol i neb. Nid yw'r pobl yn dangos parch os ydynt yn gofyn am. Felly, Os nad yw'n iawn yn y byd go iawn, peidiwch â neud ar-lein!
Llongyfarchiadau a da iawn chi. Doedd beirniadu'r gystadleuaeth hon ddim yn waith hawdd, felly hoffen i ddiolch i'r arbenigwyr a ddaeth ynghyd i feirniadu. Diolch i bawb am geisiodd, am eich syniadau gwych a'ch gwaith caled. A diolch i'r holl athrawon a staff a gefnogodd y gystadleuaeth. Mae'r ffilmiau i'w gweld nawr ar hwb mwyn i bobl eraill gael edmygu eich gwaith chi a dathlu eich llwyddiant chi. Helo, Sally ydw i a fi yw'r Comisiynydd Plant. Da iawn i chi gyd sydd wedi cymryd rhan yn y cystadleuaeth Eleni. Dwi wedi gweld actio arbennig, slogans clyfar ac animeiddio cwl iawn. Dwi wedi gweld negeseuon pwysig iawn am fod yn garedig ar-lein, i gymryd amser i feddwl cyn postio ac i beidio dweud pethau ar-lein na fyddwch chi'n hapus i ddweud off-lein. Roeddwn ni'n hefyd yn hapus iawn i weld chi'n sôn am gadw gwybodaeth personol yn ddiogel a meddwl am sut mae eich holl weithgareddau ar-lein yn effeithio ar eich footprint digidol. Dwi'n siŵr bydd llawer ohonych chi'n gwybod bod gan bob plent yn hawliau. Dyma'r pethau sydd angen arnoch chi i dyfu fyny yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Mae'n cynnwys hawl i fod yn ddiogel, hawl i breifatrwydd, hawl i gwrdd gyda ffrindiau a hawl i gyrraedd eich potensial. Mae angen i'r we i fod yn lle mae'r hawliau yma i gyd yn cael eu parchu. Mae'r we wastad yn tyfu a newid a bydd yn cario ymlaen i wneud hyn. Ond bydd y we yn tyfu a newid gyda phlatfformau newydd yn cael eu creu trwy'r amser, bydd y negeision rydych chi wedi rannu yn eich ffilmiau yn wir ac yn bwysig am Beth. Diolch i chi am ei rannu nhw a llongyfarchiadau am eich gwaith arbennig.